King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. King kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman tamu ing milagru ning pamiparakal karing tinape. O ini ing gagawan ning Ginu tang Jesucristo king Eukaristia, pakabsian na katamu king kayang amanu. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Ginu, ika ing asahan ming miligtas kekami, ing Ginu a nung kenu ke manalig, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mitatag king Eukaristia, ban pakanan mo ring danupan ming kaladua. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing misadyang metung a bangketi para karing sablang tau. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panigapu mi ing isadya mo sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mipnung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangketi karin banua. A nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami, ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampong masaya, uling linigtas na kami. Ipamingua ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu Manuknangan ku kapilan pa man. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau mintala kaya, darala do kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang uring sakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau, panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengapasala la mata. At pinuri re ing Dios ning Israel. Inaus nong Jesus lumapit kaya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti, atlu nang aldo kayabe ku ngeni at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Kitang da kaya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyertu para pakanan la anti kareting karakal a tau? Pilan la pa ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan a yasan a mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan, at kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binie no karing kayang alagad. Ding alagad pemie ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la, at inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akap mura. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu na pu. Dimdam taya ing milagru ning pamiparakal karing tinape king ebanghelyu tamu ngeni. Pota pung munta ka kareng public hospitals, kalupa ning JBL o ning PGH, akit mu reng dakal a masakit atyu la kareng pasilyu, ne pu. Uling sobra-sobra la karakal ding taung atyu karin. At makanyan pu ing akit tamu king ebanghelyu. Dakal a taung lalapit kang Jesus uling atin lang kapanandaman, bisa la ngang kumayap. At atlung aldo nang gagawan Jesus ita, ne pu. Nya pinisipan ta namu nung makananu la karanup detang taung areta king arapan na. Nya pin sasabian ning ebanghelyu, "Melunus ku," ngana, "o teta la dinan pamangan." Atin ku pung aduang detalye king ebanghelyu a buring dinan pansin ngeni, ne pu. Malating detalye. Ita pung mumuna, ya pin itang pira-pirasung mengatagan a tinape. Uling dakal la reng tinape, kaybat ating pemirasu da la, at ating mengabaldug, ne pu. At tipunan yu reti, nganang Jesus. At mekapitu lang kaing. Detang pira-pirasung tinape. Fragments, ne pu. Misan pu, king almusal king San Juan, ne pu, ing metung dang ing napagalmusal ya pin ing adobo. Talaga pung manyaman itang adobo, uling metung yang puad ing mitagan. Kaybat ampo itang laurel. Ne pu. Nung ikang miglutu kanita, ing miglutu pu kanita, itang matuang atsu karin, e ku na balu lagyu, ne pu. Pero kasuelu mu siguru nung ikang miglutu, kaybat laurel ya ing mitagan keng kekang linutu, ne pu, keng kekang inapag. Buri nang sabian, mesimut, menapnap, kenyamanan la ring mamangan. Birthday na pu ng Apung Nor ngeni, palage ku migtau ya nanding pagtuan, at e ku balu nung mesimut ing pamangan, ne pu. Pero masuelu ka ikang magtau, potang megising na ing tau mu, ne pu. Masuelu ing miglutu, uling alang mitagan. Malungkut pu nung migtau ka, kaybat ing tau mu e man metagin. Bakit? Uling e da buri, e manyaman, e la migkasuelu deng mamangan. Ing bie tamu, mengari yang tinape, mengari yang pamangan, ne pu. Balamu, itamu ing silbag ning Dios king yatu, bang kanita, ibie taya ing sarili tamu, ipakan taya ing sarili tamu kareng kalupatang tau. Balu yu pu, nung pira-pirasu namu ing mitagan king bie tamu, potang marap ta kaya, masaya yang masaya ing Apung Ginu. Laurel na kasing mitagan kekatamu. Pero malungkut ya, nung e ta man dugu metagin. Nung pigkaimut tamu ing sarili tamu, e ta bisang makipagsapalaran, e ta bisang makiabe king misyun ning Apung Ginu, mas buri tamu itang komportabling bie, buri tamu manipun ta namu, e ta mamie, malungkut ya pu ing Apung Ginu potang arapan taya, at e ta man metagin. Nya, deta pung pira-pirasung mengatagan, sana pu potang mayari ne ing bie tamu, makanyan na ing mitagan kekatamu. Bakit? Uling megisan tamu. Uling migkasuelu la reng tau kekatamu. Uling aibie tamu ngan ing kegana-gana. Ne pu. Ing kadua, ing buri kung dinan pansin ya pin itang makibandi karetang pitung tinape ampong aduang asan, ne pu. Ini pung pamiparakal karing tinape, atyu ya ngan kareng ebanghelista, kareng apat a ebanghelyu. Pero ketang ebanghelyu nang San Juan, ing magdala karetang pitung tinape ampong aduang asan ya pin itang anak a malati, ne pu. Ita pung anak a malati nga ita, mekalingwan ne. E taya man balu lagyu. Siguru, kaybat ning pamiparakal ning tinape, kaybat dang kinabsi reng tau, mekalingwan ne. E da ne balu nung ninu ya. Keng palage ku pu, itang anak a malati nga ita, balang damdaman ne ing ebanghelyu ngeni, maili ya. Kasi balu na, ya itang anak a malating memie karetang pitung tinape ampong duang asan. Ne pu. Pota pung atin kang gewa, alimbawa, keni king pisamban atin kang gewa. Balu mu ikang ginawa kanita, alimbawa, ikang mengabit keta sulu, keng chandelier. Pero potang istorya da reng tau, aliwa ing lagyu mu yang babanggitan da. Ay, ing ginawa kanyan i kai, ngara. Ikang makaramdam, balamu pu, aliwa, aku yatang, akung ginawa kanyan, balu ku, nga mu. At buri meng sabian ing lagyu mu, ali, akung ginawa kanyan, nga mu. Pero mas masanting, agyang balu mung ing ginawa kanita, agyang aliwa lang tau ring sasabian dang ginawa kanita, maili na ka keng pilubluban mu, uling balu mu, ikang ating dapat kanita. Atin kang quiet satisfaction na atin kang gewa, menibayu la, mesensu ya ing pisamban uling ketang gewa mung dapat a ita. Kesang panagkasan ming karulumduman, manyindi kang kandila. Kesang maging parti na ka ning problema, maging parti na ka ning solusyon. At e ka man mababanggit lagyu, mekalingwan ka man, ing Dios e na ka kalingwan, kasi akakit na ngan ing e gana-ganang mararapat. Nya, deta pung adung bage nga reta ne pu. Ing pira-pirasung tinape a mitagan, at kaybat itang anak a malating binye na ing sarili na, dapot mekalingwan ya, ala nang makibalu nune ing Dios. At ila sanang balamu pu pigunaman tala reta, kabang daramdaman taya ing ebanghelyo ning pamiparakal karing tinape. Talakad tamu pu ngeni, at ibuklat tala ring kekatang kaisipan at pusu, at manalangin tang taimtim king Ginu. Nga tang manalangin, Ginu, pakanan mu kami king tinape a babie mu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing mayayalipit, atuklasan da sa king sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king minsan a aldo, munye lang kuwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para kekata ngan, bustan tamung mayatul tana ngeni king sakramento ning pamikisut, bang e ta mipahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mipnung lugud iting kapulungan a makatipun keti ban munye kapurian keka. Akit mi ya sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ibpang panglangitan, ulisak ming aminyan, malapit neng Ginu kayang papasya, migising kayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ning Ari ding Ari, balitang masanting ning Ari ding Ari. Inisan la ring pusu yu bininyagan, kekayung pagsadya, marangal a bisita, at ing salang tau sarili isadya, ban Kristo bilug ya king kayang panyatang, ban Kristo bilug ya king kayang panyatang. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang anggang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mikisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni anting mikakapatad, lalam ning metung a Ibpa, manalangin ta kaya karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing kayang panyatang, pamangan at at sadyang kabinyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad yang manaya king kayang panyagan. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryu ning katawan at daya ning Ginu a mitatag ban sumaup kekami. Wasan na ke sana karing kasalanan mi at isadya para king daratang nang kapiesta ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.